Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Aiban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Aiban Lemai Sarito hari 3, 16 hari bulan 11, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban enggau berita tu. Sarawak ti betuai ke gabungan Parti Sarawak GPS patutnya di parti ti kuat kena nentuka kuing menua dudi ari ila. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tajak Sarawak semina diari ke 31 kerusi bak peringkat parlimen. Tang enti GPS bisi penghari ti mayuh tu dekat nyadi perkara ke berguna benar kena numbuh ke perintah besai ti tegap agi. Kita dari sudut nasional dua-dua-dua kita nak 31. Maka siapa nak bekerja dengan Sarawak mesti tahu apa nak dibuat untuk Sarawak. Ia madah pengari GPS ti mayuh megak dekat ngujung ke Sarawak ngembuan sada nyawa ti lantang kena nerus ke pengawak ngambil pulai baru hak ti bisik bersempekat Malaysia 1963. Datuk Patinggi Abang Johari ke lalu nyadi Chairman GPS madah ke sada nyawa ti lantang hari Sarawak megak berpanggai bak raban bangsa Bidayuh hari ti nyukung tiga calon GPS bangsa Bidayuh kena hari 6 tu. Sidak tu ianya Datuk Willie Mongin bak Parlimen Puncak Borneo, Datuk Sri Richard Riot Jaem Serian enggau Lidang Disen bak Parlimen Mas Gading. Ia maksud ke Jakotuk lebuah berjadi program Sarawak Ku Sayang ke diatur bak Pasar Siniawan Bau. Ngenang perkara bukai, Premier madah ke projek nyeruri jalai bau kucing ngagai lorong bergembar megak dekat nyadi nyata dalam tempoh 3 tahun ti dekat datai. Ia madah tender ke projeknya dekat dikeluar ke bak bulan 4 tahun sitik nyenila, lalu projeknya dipejalai ke ngena ungkus lebih 100 juta ringgit. Udah projeknya tembu ila tu dekat mandak kagik pejalai hari bau ke kucing, ngau kucing ke bau, kelimpah hari dekat nyungkak mayuh hagi pemansang di bau. Pasar Warisan Siniawan nyadi antara 10 bengkah palan alai Perintah Menua ngatur program Sarawakku Sayang. Ngenanggau silik agi kita begulai ngau Jemeliate. Jamie, teruskan. Okey, terima kasih V di studio. Jadi aku dia tu benom bak Pekan Warisan Siniawan di Bau ditu. Berserimbai dengan program Sarawakku Sayang ke bisa diatur bak Pekan Warisan Siniawan di Bau ditu. Jadi program Sarawakku Sayang di Pekan Siniawan di Bau ditu udah dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pagi itu tadi. Program Sarawakku Sayang bak Siniawan tu udah diatur dalam pengelama 2 hari berengkah hari kemarin. Jadi sehari tu hari ke penudi ya. Lalu bisik mayuh bengkah agensi bisik engkau masuk bab program Sarawakku Sayang ke sekali tu di Seniawan itu. Jadi siti hari agensinya ianya unit pemodenan negeri Sarawak. Jadi gulai aku dia tu ianya siko pengari hari unit pemodenan negeri Sarawak ke dekat nerang ke engkau siliak ngagai bala kita semua nama servis dok ke bisik di Kenatai atau ke di baik sida ngagai Pekan Seniawan tu berserimbai dengan program Sarawakku Sayang tu. Jadi pengari ke bisik begulai dengan kita bakal kelemai tu ianya Puan Carol Ensuil John Nickel. Okey, Puan Carol, terima kasih lah bang gulai dengan kami ba Aiban bakal kelemai tu. Jadi nama servis ke bisik di baik unit pemodenan negeri Sarawak ke sekali tu. Kami bisik 3 igi booth. 3 igi booth, sigi Sarawak ID, sigi servis Sarawak, sigi cabutan betul ya. Pertamanya Sarawak ID tu tadi kita semua boleh register, awak ke kita boleh nyamai online untuk semua utai ke online untuk negeri Sarawak. Lepasnya ngagai servis Sarawak kita boleh dah bisi servis Sarawak kita lalu boleh aset bayar macam cukai tanah, bayar bil, bayar parking motor sekali pun kita boleh banyak ngena Sarawak ID. Lepasnya bisi Sarawak ID pun nanti kita datang kita, kita boleh ngau cebutan bertuas sekali. Lepasnya link terus kita bila kita udah daftar kita lalu boleh ngau cebutan bertuas sekali lah. Nyak mas servis diberi kami untuk kita rakyat semua. Okey, berkeni ke sambut hari Mesir Mayuh di Pekan Seniawan tu senentang kau kaunter atau ke servis ke bisa dibuka tadi tu. Sungguh merangsangkan lalu cukup mayuh orang datang selama 2 hari itu tadi. Okey, terima kasih Puan Carol. Jadi nyak tadi V penerang hari Puan Carol berserimbai dengan servis terbisa dibaik atau ke dikenatai ke unit pemodenan negeri Sarawak berserimbai dengan program Sarawakku Sayang di Pekan Warisan Seniawan di Bau Ditu. Pulai baru dengan Nuan V di studio. Terima kasih Jamie. Pengawa dagang mit enggau jelan pemesai PKS di menua tu deka majak dikemeratka perintah menua ari ti nyediaka mayuh macham bantu sekalika belanja tauka ukai bantu belanja. Sapit Premier Datuk Marwan Tengali Hassan madahka 98% ari dagang nya ukai semina di Malaysia tang mega ba serata dunya nyengkaum PKS Mikro. Datuk Amar Awan Tengah madah perintah mega nyediaka bantu dikena nyukung pemansang PKS di menua tu nyengkaum nengah bantu khas Sarawakku Sayang lebuh semua ekonomi napi penanggul ketegal pandemik COVID-19. Kelimpah ari nya, Sarawak mega bejalaika inisiatif numbuhka Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak STATOS di Singapore enggau merambu deka muka dua agi opis nya di Brunei enggau Indonesia. Enggau penumbuh opis nya ila deka ngemansangka agi pengawa dagang ti nyadi antara pengeksport enggau raban orang dagang ti bisi ba tiga bengkah menua tu kelebih agi ba dalam sektor betanam betupi, meranakka puku enggau dagang temuai. Datuk Amar Awang Tengah mansutka jaku tu lebuh ti dirandau ba program Kupa Kupi ke dikeluar RTM Kuching. Tuai rumah bejalaika tangkup pengawa ke beguna bendar kena nentuka orang ba rumah panjai kelebih agi raban nembiak nurun ngundi maya hari ngundi ti tinggal berapa hari agi. Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai nyemetak bendar madahka undi nya beguna bendar kena nentuka tunga enggau kuing menua. Nya alai kita ke tuai rumah anang dulu nurun tingkit-tingkit kediri empu tang tesau rayat ke dipegai kita. Ha? Rayat ke dipegai kita ba rumah panjai kita empu peda awakka rayat nya tadi ha? Ngambi hak sida iya, tanggungjawap sida sebagai pengundi. Datuk John Sikie mansutka jaku tu lebuh bejadi program Kembara 76 ke diatur ba Rumah Panjai Vicky Angkalum, Jalai Tatau Bintulu. Berebak enggau nya, Kepala RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh madahka program Showcase Kembara 76 ke diatur ba Rumah Panjai Vicky Angkalum Jalai Tatau Bintulu endang sebagi ari pengawa RTM kena ngaul mensia mayuh kelebih agi ba rumah panjai. Ke tanda terima kasih ngagai orang ti rinduka program RTM, Nasrul Hakim madahka mayuh macham pengawa diatur rambau program tu nyengkaum muka konti radio terus ari palan nya. Sebagi ari pengawa ke bisi diatur ba program tu iya nya pengawa mandangka barang ari agensi bejualka barang, pekit karaoke santai, DJ Corner sereta beperindang begulai enggau penyanyi ari menua tu empu baka Florence Lo, Jimmy Nyaing, Nicole, Ita Medin, Steven Mel enggau Richard George. Nasrul Hakim mega bisi ngabas taba bengunan baru Bintulu FM ti diadang tembu ba tengah taun 2023 nyin ila. Iya mega ngarapka bengunan baru nya ulih meri mayuh agi pengelantang ngagai pengereja pengawa RTM Bintulu ngambi bejalaika pengawa enggau manah agi. Kemungkinan kita akan melihat kepada penambahan kaki tangan di Bintulu, mungkin dari segi pengukuhan penstrukturan perjawatan yang kita ada lah. Kita akan aturkan balik mengikut keperluan. Itu yang kita sedang usahakan. Ba penemuai iya ke Bintulu FM, iya mega bisi ngabas tanah ke diempu RTM ba Kampung Jepak Bintulu. 7,701 iku pelatih enggau raban polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak deka bejalaika pengawa maya hari ngundi ke pengawa bepilih besai PRU ke-15 tu kena hari 6 tu lagi. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madahka semua sida nya deka bejalaika pengawa ba 4,183 saluran ngundi ba 28 bengkah palan alai ngundi. Datuk Muhammad Azman mega nangkan semua raban polis ti bejalaika pengawa maya nya ila nyikap diri ari sukut pengerai tubuh enggau runding sereta penau pasal undang-undang kelimpah ari ngayanka disiplin ti manah. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai ngelepaska bantu pengereja pengawa Fasa 2 PRU 15 ba Indu Opis Polis Kontinjen Sarawak di Kuching. Dulu agi hari tu iya madah naka ke diatu nadai riput diterima pasal ngeruga pengelantang mensia mayuh maya bekimpin PRU ke-15 tu. Tinggal 3 hari agi endur orang ngundi kena hari 6 tu, timpuh bekimpin ke pengawa bepilih besai ke-15 majak diasai kena narit ati bala pengundi ba sitak ke dipegai nyengkaum ba Parlimen Lawas. Orang di Lawas mega deka ke siku tuai ti ulih mai pemansang ngagai menua nya ke timpuh 5 taun ti deka datai. Ari ke diperati kru RTM, ngayanka tebal agi sida nya nyukung enti sema ketuai ti dipilih ba PRU 15 tu ngemeratka pemansang ti deka diasaika sida nyentuk ke rebak dudi ila. Di Lawas ni kan kami memilih yang pemimpin yang dapat memajukan daerah Lawas lah. Macam pembangunan, macam projek-projek. Begitu yang kami harapkan lah dari daerah Lawas. Dan lagi kami pun di Lawas ini tidak ada mau apa-apalah, cuma kami mau kemajuan, pembangunan. Ya, yang itu yang kami mau. Pasal lain-lain tu kami tidak peduli lah. Asal saja kami kemajuan kami di Lawas, daerah Lawas ini, itu yang kami mau saja daripada kerajaan. Parlimen Lawas diperebutka tiga iku orang, iya nya antara calon ari Gabungan Parti Sarawak, Datuk Henry Somagong, Baru Bian ari Parti Sarawak Bersatu enggau Japar Suyut ari Pakatan Harapan. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Aram kitai sama meda program Untukmu Malaysia begulai enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pukul 7 lemai tu di TV1 ti berambai ke jaku Stabil, Maju dan Makmur. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.